Tõesti, Kultuuriministeeriumi jaoks on viimastel aastatel eriti olnud väga oluline teema rahvusvahelistumine, kaasaaitamine rahvusvahelistumisele, rahvusvaheline koostöö. Käesoleval aastal kindlasti on ühes fookuses ka Balti koostöö erilise tähelepanu all, aga ministeerium on püüdnud väga palju kaasa aidata meie loovisikute, loojate suhete loomisele teiste partneritega väljaspool Eestit. Riigi roll siin saabki olla tegelikult see, et nendes riikides, kus võidakse vajada abi partnerite leidmisel, professionaalsete partnerite leidmisel, on riigil teatavad võimalused aidata neid uksi avada ja Kultuuriministeerium on võtnud selle oma südameasjaks, et kui meie poole mingitest valdkondadest pöördutakse, siis kas me ise või riigiga seotud sihtasutused või siis loomemajanduse valdkonna poolt toetatud arenduskeskused kindlasti on need, kes saavad aidata meie loovisikuid sisenemaks uutele turgudele ja sellel on tegelikult mitu erinevat dimensiooni. Üks on kindlasti see, et me soovime oma loovisikutele luua paremaid võimalusi enesenäitamiseks, ka sissetulekute suurendamiseks, teine on kindlasti Eesti kultuuri tutvustamine väljaspool Eestit, kolmandaks on selle mõju see, et tegelikult aitab see olulisel määral kaasa turismisektorile ja seda mitte siis väljapoole viies, vaid meelitades neid inimesi, kus tegelikult tutvustatakse Eesti kultuuri ühel hetkel Eestisse tulema ja vaatama, mis riik see Eesti on. Selle kohta on tehtud ka uuringuid ja tegelikult loomesektor tervikuna moodustab Eesti SKP-st suurusjärgus 3%, värske uuring on peatselt ka tulemas, aga tegelikult on see väga oluline mõju meie majandusse. Mis on veel nii eelmisel aastal kindlasti väga aktiivselt esiplaanil olnud ja ka käesoleval Eesti Vabariigi 100. juubeliaastal on see, et see aitab luua rahvuslikku mainet, identiteeti, kindlasti tõsta riigi tuntust, kuvandit ja seeläbi avanevad ilmselt juba siis järgmised uksed, mis iganes valdkondades ka koostöö arendamiseks. Nagu ma ütlesin, loomesektor tekitab arvestatavat majanduslikku mõju, circa 3% SKT-st ja panustab siis ka kogu eksporti, mis on oluline. Mis on tehtud? Eesti riik on järjepidevalt toetanud valdkonniti siis osalemist ja Eesti kirjanduse tutvustamist Bologna, Londoni, Frankfurdi ja Helsingi raamatumessidel. Käesoleval aastal peakülalised Londoni raamatumessil. Selle nimel on tööd tehtud 2013. või 2012. aastast ja see on tegelikult tõesti üks väga hea näide Balti koostööst, kus 3 Balti riiki ühiselt leppisid sellega, et me üksinda Londoni raamatumessi peakülaliseks ilmselt keegi ei saa, läheme 3 koos ja tulemas on tegelikult väga võimsa esitluse ja väljapanekuga 3 riigi paviljonid, kus igal riigil on oma identiteet ja loomulikult tutvustatakse oma riigi kirjandust, mida erinevate vahendite kaudu, nii otse riigieelarvest kui Kultuurkapitali abiga on käesolevaks aastaks inglise keelde ohtralt juba mitu aastat tõlgitud. Kunstivaldkonna koostööst aitab riik lisaks Eesti kunstiresidentuurile, mida me loodame koos erasektoriga kasvatada ja arendada Narvas, residendi viibimist juba 3. aastat ka New Yorgis. See on väga hästi tööle läinud, me loodame, et see koostöö New Yorgiga saab jätkuma ja selle üle on väga hea meel. Loomevaldkondades tegutsevate ettevõtjate ekspordivõimekust toetatakse jätkuvalt läbi EAS-i loomemajanduse meetme ja selles on väga oluline roll arenduskeskustel, kes siis tegelikult, nagu ma varasemalt ütlesin, aitavad kaasa sellele, et meie loovettevõtjad või meil tekiks üldse loovisikutest loovettevõtjaid, kes siis omakorda oma pakutavat erinevates valdkondades saaksid maailmale pakkuda. 2 teistpidi käivad, teisesuunalist tegevust on siis see, et tuua väljastpoolt ka Eestisse. Üks väga hästi käima läinud näide on Film Estonia, ehk siis Eesti lõi ühtedest viimastena Euroopa Liidu liikmesriikidest Film Estonia tagasimaksefondi, mis esimesel aastal oli 500 000 eurot. Tänaseks on ta väga hästi käima läinud ja
eelnevate aastate jooksul siis kogu aeg kahekordistunud, ehk siis me oleme jõudnud selle mahuga 2 miljoni euroni. See on tagasimaksefond, kui mõne riigi filmitootja tuleb Eestisse oma filmi filmima või mõnda episoodi sellest ja ta teeb Eestis kulusid, siis tal on tegelikult võimalik tagasi saada maksude maksmiselt, Eestis tasutud maksudelt teatud osa ja see on väga hästi vastu võetud, nii et see maht on võimalusel suurenemas. Tegelikkuses on kokku lepitud see, et kuna tegu on eelarvele positiivset mõju omava tegevusega, ehk siis need maksud laekuvad ennem riigieelarvesse, kui nad makstakse sellele filmitootjale tagasi, siis ollakse valmis seda mahtu suurendama sisuliselt nii palju, kui nähakse ette võimalusi, et sellised filmitootjad Eestisse tuleb. Ja teine väga oluline siis Eestisse sissepoole rahvusvahelise koostöö näide on see, et 1. jaanuarist käesoleval aastal on loodud väga oluline toetusmeede ja seda kultuuri- ja spordisündmustele, mis omavad majanduslikku positiivset mõju, mis on rahvusvahelised ja mis toovad Eestisse siis neid sündmusi, mille korraldamiseks täna pole olnud võimalust, sest et puudus toetusmeede, võin tuua mõned näited, meil on tegelikult Eestist ära kadunud rallietapp, meil ei ole veel korraldatud Ironmani maailmaetappi, mis nüüd käesoleval aastal on tulemas. Kõik sellised sündmused, mis vajavad rohkem toetust kui senised meetmed Euroopa Liidu vahenditest ja väga keeruliste tingimustega on võimaldanud, saavad nüüd tegelikult võimaluse selleks, et raha taodelda ja uusi sündmusi Eestisse tuua. See on täpselt sama loogika alusel üles ehitatud, et sündmuse korraldajal on võimalik toetust saada teatud osa sellest maksutulust, mis see sündmus Eesti majandusse genereerib. Ja loodame käesoleval aastal, et 2 miljonit eurot, mis on selle meetme esimeseks mahuks, loodetavasti ka saab kasutatud. Eesti kultuurmaailmas juubeliaastal laiemalt väga palju sündmusi, koostööd, kindlasti väga palju erinevaid loovisikuid esineb väljaspool Eestit, et tutvustada Eestit, on nii Eestisse tulemas kui Eestist minemas Eestit tutvustama väljapoole erinevaid delegatsioone, sealhulgas loomemajandusega seotud äridelegatsioone, ja Eesti on kindlasti täna arvestatav partner nii vanas Euroopas kui ka uutel turgudel, mida me püüame ära kasutada. Lühike loetelu riikidest, mis kindlasti ei ole lõplik, aga esimesed suuremad sündmused on juba peatselt algamas, nimelt Eesti Kunstimuuseum ja Washington National Gallery avavad ühiselt juba käesoleva jaanuarikuu lõpus Michal Sittovi näituse Washington National Gallery's, mis siis toob tegelikult Washingtoni ja suvehakul Tallinnasse Kumusse kokku peaaegu kõik Michal Sittovi tööd erinevatest maailma kunstimuuseumitest. 9. aprillil avatakse Orsee taas renoveeritud uus tiib Balti sümbolismi näitusega, mis on Eesti, Läti, Leedu kunstimuuseumite ja Orsee kunstimuuseumi koostöö. Ja juba järgmisel nädalal alustab suurejoonelist kontserttuuri Eesti Festivaliorkester Paavo Järviga, esinetakse paljudes linnades ja tänaseks on juba teada, et augustikuuks on näiteks saanud Eesti Festivaliorkester kutsega BBC Bromsile, mis kindlasti on üheks väga oluliseks sündmuseks ja mis saab toimuma. Samuti ERSO on minemas nii Hiina kui Ameerikasse ja palju muud, mis aasta kaasa toob.